plongeurs. Depuis des siècles, chaque génération nous a jeté à pleines mains tout un semis de perles merveilleuses dont nous nous sommes emparés, dont nous ornons notre pensée et notre vie tout entière, sans jamais peut-être avoir eu l'ombre d'un souvenir pour tous les disparus auxquels nous devons tant de jouissance ou tant d'éclat, sans qu'un sentiment vague de reconnaissance nous ait même effleuré. Georges Massencier. Les hommes de Ceylan, à l'œil perçant et fier, plongent, sans sourciller, dans l'onde qui déferle, violant les secrets farouches de la mer, pour y chercher la perle. Hélas, quel sort attend ces pêcheurs entêtés? Quel péril l'océan leur cache en ses abîmes? Combien de malheureux n'en sont pas remontés? Chaque jour va croissant le nombre des victimes. La mort gâte sans fin les plongeurs sous les eaux. La fièvre les saisit au lit du madréport. L'algue les enveloppe en ses traîtres réseaux. Le requin les dévore. Et les bijoux nacrés que le désirité tire du sombre gouffre étreignant sa poitrine resplendissent, un soir, au col d'une beauté, comme les pleurs de l'aube au pli de l'églantine. Mais celle que ce don royal doit ennoblir, songe-t-elle jamais, dans son insouciance, au courageux chercheur qui va s'ensevelir sous la houle en démence? Qu'importe un panneau dont le grand flot brutal étouffe pour toujours l'audace opiniâtre, si des perles, aux feux étincelants du bal, rehaussent la fraîcheur d'une gorge d'albâtre. Nul de ces découvreurs hardis n'a suspendu la nacre à sa gorge âpre et toute ravagée. Chacun d'eux meurt dans l'ombre, et son nom est perdu dans l'ultime plongée. Il est d'autres chercheurs que ceux des archipels, où la perle sans prix se cache sous les lames. Ces nobles travailleurs, aux labeurs immortels, sous l'océan humain scrutent le fond des âmes. Sourds au bruit des courants déchaînés autour d'eux, et le front éclairé par des lueurs étranges, ils descendent parfois dans des bas-fonds hideux, y remuant des fanges. Ces sondeurs d'infini, savants, penseurs, voyants, auxquels la jalousie, algue infâme, s'attache, s'obstine à chercher dans des flots tournoyants le plus pur des joyaux, la vérité sans tache. Sublime inspiré d'un œil audacieux, perçant l'immensité des rayons, des ténèbres, ils livrent leur esprit l'abîme des cieux, au gouffre des algèbres. Et Pascal et Franklin, Newton, Dante et Schiller, si grands par leur génie et leur persévérance, à travers les remous d'une insondable mer, ont puisé pour leur race une richesse immense. Mais l'or ne brille pas pour ces ambitieux, grisés du seul espoir des soldats, des apôtres, et les perles qu'ils vont ravir au flot fangeux rayonnent pour les autres. Du fruit de leurs obscurs et pénibles travaux, ils font jouir la foule et luttent sans relâche, sans entendre jamais éclater les bravos, qui devraient par moments applaudir à leur tâche. Plus d'un meurt dans la nuit de son humilité, sans laisser le pompeux éclat d'un nom sonore, mais des trésors qu'il a trouvés, l'humanité, s'enrichit et sonore.